Lolo, I come across the video wey you dey see for my screen, so na screenshot. This screenshot wey you dey see, na your papa house, na him be that. Your dad, your biological father. And him grave dey beside the house. And I see a lot of bush. And that your papa house for down, e be like say all this rat, all this rabbit dem, na under your dad house na him dem dey stay. I swear to God, dem chop that house no be small o. If you no quick go renovate that house, all those big big rabbit wey dey inside bush, dem go chop that house finish o. You see the way dem take pack, zonzon the pack. Go check bros video wey you take go your pa house. Rat don chop that place, your pa house. So Lolo, you see say person wey sabi zonzon person, if God Almighty come zonzon that person, you see say the thing no bad. See the way you two, you dey take dey draw Korah, draw Korah papa, draw Nancy Umeh, draw a lot of people. Dey tell them say dem be low life. You even dey talk to your friend sef, Monica. You, Monica and you sef, una no different. Na the same category na him both of una dey. Category of this fake life, na him all of una dey. All of una na category of fake life. I know all of una. If you see person wey dey live fake life, if this person talk, you go know. Because person wey no dey live fake life, you no go see the person for outside wey go dey bragado. You see all of una wey una dey bragado, I buy house, I buy car, I do this, I do that, I do this. All of una no get shinshin. Yorùbá tó say àgbá òfìfo ló máa ń pariwo gbigin, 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 gbigin. Èyí tó bá lómi nínú kò kí ń pariwo. Na the proverb of Yoruba be that. Meaning say rubber wey no get water, na him dey make noise kpakpakpa. The one wey get water, e no dey make noise at all. And the one wey get water, na him be Korah Obidi, na him be Nancy Umeh, na him be Korah Obidi father, na him be Justin Dean. You come see your own, water no dey inside, na so so noise e dey make. Na him be your word. See somebody, a man, hefty man, eh? You go meet am, you curse him mama, curse him papa. Because of say you dey do am to Korah Obidi, Korah Obidi no talk. You dey do am to Nancy Umeh, Nancy Umeh no dey talk. You dey do am to a lot of people, a lot of people no dey talk. You think say na everybody go come collect the same thing for body. Now you curse person papa, you curse person mama. The person now come tell you say he don know your father house o. Say if you lie, if you just try, make you just do pen again, you go know say khaki no be leather. Then your face come dey cool, because I see one of your video now where your face dey cool. Body come raw you with all those bragado. I'm living large. I'm doing this. My husband, he will buy a car. Not knowing say your husband no get shinshin. Maybe your husband sef no dey work. Maybe na Caritas house na una dey stay. Do you know the people wey I pity pass? Na people wey be say dem dey tap for that glory wey nothing dey. You are tapping, you are tapping. Can't you just tap for your own glory by yourself? Say, God, bless me. I dey contented with everything wey I get. My mama no build, my pa no build. Yes. Maybe tomorrow, if God permit me, I go build for my mother because my dad don die. But you now, your father build for you to come furnish that house. You no fit furnish am. How much e go take you? 100, 100 euro, dey put sand for that place, dey buy small, small cement. You go don do this thing finish since all these days. You no know wetin dem dey call father house? Na father house be father house o. Na that surname wey dey back of your name before wey you dey bear, na him be that father house o. That your father house, if you no do am for yourself, you suppose to do am for the children wey you born, all those your boys. Make dem take know say yes, you sef you get family. No be because of say you don come marry to Igbo man now, then you come forget your own father house. Your dad grave sef, you no even fit clean am, make it clean, you no fit. That your brother, see the way hungry don take finish am, him belle don do kpim. I no sure, you no dey even dey give am 1 naira. You no dey give your brother anything. You just dey live all your life here. I know say if Europe do kpem tomorrow, nowhere you wan go. I swear to God. If you dare me, post your house wey you dey build for Nigeria. Just post the foundation, make we see am. No go carry another person foundation. Just post am. You see say you go back to zero. Because Europe, you no get house. That car wey you collect, na people car na you dey drive. If you reach time wey you wan use am, na you go go collect am. If you use am finish, you go pack am put for inside. No be me all of una go come kill for this media wey we dey. Yes, na the life wey you live be that. You no fit give that your brother 20,000, say, "Abeg, every month I go dey give you." Make sure say that my dad grave, dey clean am very well. Make no grass dey inside. But now see the way grass take full that place. You no care. All wetin you care na the social media to dey draw people wey their life don better. Kora life, Nancy Ume, their father, everybody wey you dey draw, their life better pass your life. Their life better 100%. Make you enter house, carry your shame enter. I know say somebody like you no get shame. You go still come outside, come dey bragado again. Bros don talk say make you talk again. Talk if you know say you rich woman. Talk again, make you curse him mama. How you go take pay me for you? You get mama. You no get mama, you no get papa. Another person own go sweet you to dey curse now. Person wey no get mama, wey no get papa, another person mama go dey sweet am to curse. Yeah, woman. Long mouth. Person wey no good. I tell you before, I say you no good. I swear to God. And na somebody wey no good, na im dey curse person wey good. Olodo.